Croeso unwaith eto I lolfa fi a diolch am ymuno ar sesiwn cadw heini. A heddi, na gyd sydd angen yna chi i'r tyma bach o bwysau. Cwpl o dins, cwpl o bacedi o siwgr, beth bynnag sydd gyda chi wrth law, falle poteli o ddŵr, dim ond bod y pwysau yn gyfartal yn y ddwy law wrth gwrs. Reit, heddi ni'n mynd I ganolbwyntio ar y breichiau, a fi'n mynd I jyst mynd nôl bod chi'n gallu gweld fi, a fi'n mynd I ddechrau wrth paffio o mlaen I, jyst I dwymo'r breichiau yn y lan a'r sgwyddau, felly jyst paffio gyda'r pwysau. Iawn. So dylech chi dechrau twmlo bach yn gynhesach nawr a cael y gwaed yna I bwmpo o gwmpas y corff. Reit, ni'n mynd I ddechrau gyda'r coesau tyma bach ar led, pengliniau wedi plygu jyst tyma bach bod nhw'n soft, a fi moyn I chi dal y pwysau yn y ddwy law, y bol yn dyn, y cefn yn syth wrth gwrs, a ni'n mynd I godi'r pwysau lan I rîm ychydig a sgwyddau a nôl lawr. Lan a nôl lawr. So chi'n dal fe am rwy eiliad yr ychydig yma cyn mynd nôl lawr eto. Iawn, mant ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, fi eisiau bod chi'n teimlo hwnna'n barod. Reit, y symudiad nesaf ni'n mynd I wneud yw'r un peth eto, ond ni'n mynd I godi'r pwysau o'n blaeniau. Iawn, codi fe lan, yr un ychydig o sgwyddau unwaith eto a nôl lawr, gan gadw'r cefn yn syth wrth gwrs yr holl amser. Newn ni 10, sai bach a 10 unwaith eto. Bant a ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10, sai bach. Os mae'r ddoi yn ormod I chi, y pwysau yn ormod I chi, jyst cerwch lawr I 1. Felly, eich chi jyst wneud yr un peth gyda 1 paced o siwgr, neu tin, neu beth bynnag sydd gyda chi. Iawn, 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, tra bod chi'n ymlacio am eiliad, fi'n mynd I ddangos y symudiad nesaf I chi. Ni'n mynd I ddod i'r pwysau gyda'i gilydd, neu defnyddiwch un ohonyn nhw. A ni'n mynd I ddod I nhw dros y pen, a ni'n mynd I godi fe lan i'r nenfod a nôl lawr. Lan i'r nenfod a nôl lawr. Felly, na I ddangos I chi o'r tu ôl, chi'n codi fe lan a nôl lawr. Iawn? Felly ni'n mynd I weithio trwy yma ar y triceps. Reit, neu'r bingo wings mae rhaid galw nhw. Iawn, bant a ni. Pwysau dros y pen, tu ôl y pen, lan i'r nenfod a nôl lawr. Lan i'r nenfod a nôl lawr. Iawn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni wedi gweithio'n galed heddi. Fi'n siŵr bod chi'n teimlo'r effaith o'r symudiadau yna a daliwch ati I wneud rhain yn fwy aml os chi'n gallu. A welai chi eto, gobeithio, cyn bo hir.